warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi khatamin nabiyyin, idz kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil haditsil ukhra, "Man a'ana talibal ilmi walau bi syurbatin ma, faka'annama banal Ka'bata sab'ina marrah." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Kaum muslimin wal muslimat, pengunjung dakwah yang dirahmati Allah. Buat langkah yang pertama, marilah geutanyoe ucapkan alhamdulillah sebagai puji dan syukur kepada Allah bak malam yang berbahagia nyoe mantong neubi taufik, mantong neubi hidayah nyang seuhingga geutanyoe ka ék talangkah bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Tujuan dan maksud sama-sama geutanyoe peuringati uroe lahé janjungan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mudah-mudahan di uroe kiamat singoh geutanyoe mandum akan meurumpok deungon Rasulullah, dan Rasulullah akan neutueng dan neuteurimong geutanyoe sibagai umat. Keumudian di likot nyan adalah Rasul akan neubantu dan neutulông geutanyoe, yaitu deungon syafaat. Mi dan ayah, bak malam nyang beurbahagia nyoe, geutanyoe nyang jak keunoe malam nyoe mandum dalam até teuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Bacut ulôn tuan lôn peugah aju bék tuwoe teuh-teuh. Himbauan dan peuringatan bak ulôn tuan, meunyoe memang droeneuh beutôi-beutôi malam nyoe neupeuringati uroe lahé Nabi, kutika droeneuh ka na keunoe dalam teumpat nyoe, adak jeuet lôn mohon bék laloe neuh. Nyoe tanyoe tadakwah lagée dakwah jameun nyoe. Kiban dakwah jameun, Ureuëng jameun geujak bak dakwah hana laloe ngon peue laén. Pakon payah tapeugah meunan? Kareuna jameun nyoe lagée tadakwah ho nyang tajak, lagée tadakwah bak pasai eungkôt. Di ureuëng dakwah inan meupéb-péb keudroe geusiuroe seupôt, geutanyoe hadirin laloe ngon buet droe antara laén. Tapeugah laju langsong keudeh, bék panyang that ateueh mukadimah, Teungku. Meunyoe ka troh neukeunoe, neupeulen HP siat. Aw hana neupeulen, neukeubah pih jeuet, bék neupeulen meuteue. Neukeubah. Yeh pat icong balée jih, mandum jiduek sang na HP. Lôn kalon cukôp kucok-kucok that tu. Nyang icong balée jih. Peue santri, peue guru, malam nyoe ilôn hana pantang. Guru santri bak lôn malam nyoe hana teungku meusidroe, keucuali droe keusidroe. Sabab malam nyoe geuundang lôn keunoe keu teungku dakwah. Nyang lôn dakwah, ilôn hana pandang umu. Dakwah lôn kon lagée ubat mantri. Meunyoe ubat mantri untuk aneuëk miet payah tapéh. Untuk ureuëng chik mungken jeuet tajok meuneuk-neuk. Na nyang siuroe lhée goe, na nyang siuroe dua goe, na nyang siuroe sigoe, na nyang sigoe sagai hana uet lé. Nyoe malam nyoe ubat keu mandum nyang lôn ba, nyoe meudakwah geutanyoe adalah kon keu ureuëng gampông mantong. Ilôn lôn dakwah malam nyoe kon keu ureuëng inong mantong, kon keu ureuëng agam mantong, kon keu ureuëng dayah mantong. Tapi dakwah geutanyoe malam nyoe keu mandum ureuëng Islam nyang ka hadir keunoe meunyoe nyoe Islam. Nyang keujeuet malam nyoe dakwah geutanyoe nyoe lagée geupeugah lé gurée hana treb. Dakwah singkat-singkat, artinya cukôp beu sapeue. Keu meunan Teungku Muslim? Arti singkat kon 15 minét. Singkat disinoe peugah haba beu sapeue. Dalam watée nyoe 2 jeuem siteungoh, 1 jeuem siteungoh, padum jeuem teuma biasa? Biasa padum? Biasa inoe gampông nyoe padum? Na aturan inoe gampông nyoe, na aturan? Hana aturan kan? Hah? Hana, hana. Hana aturan berarti janjang tapiôh, dan piôh deungon siblah pih jeuet kan? Jeuet. Ya, hana meudaleh sabab hana aturan. Buka ilée. HP neukeubah siat. Bék ilôn inoe peugah haba lagée toh geunteuk lam angén. Bék ilée nyang di gob droe teuh hana meurumpok com. Ureuëng peuduek dakwah hana geudeungoe. Panitia gadoh laloe. Nyang lagée lam lorong nyan idroe kucok. Nyang paih adoe bék inan duek. Nyan inan meu'en HP. Jadi beuseumangat bacut dakwah. Keunoe duek, keunoe duek. Idroeneuh nyang duek ikeue droeneuh. Hai. Iko pu keudeh bak WC. Keunoe, keunoe, keunoe. Ha, ha. Sini semua, sini semua. Ulu, tunduk luar, tunduk luar. Ya. Ya, ya, ya. Nyoe po ureuëng peuduek dakwah ideh. Lagée po ijong malée. Meu'en HP keudroe geuh. Kubah droe. Kubah nyan siat adoe, kubah siat. Ilôn hana galak lôn peugah haba meunyoe droe meu'en HP. Bék ilôn inoe bloe-bloe, bloe-bloe, guru igoe-igoe. Nyoe dakwah ka mita kaya teungku. Lôn dakwah ka mita kaya. Kon mita péng, kon mita seudeukah. Meunyoe geubi lôn tun. Oh, hana geubi. Hana peue-peue sit lôn daleh pih bak droe teuh. Hana geubi. Cuma hana mangat bak tawoe sagai. Hana meurasa tawoe dah. Hana meurasa. Ha, meunan. Jadi nyang keuh HP neukeubah siat. Bék laloe keucuali neunak syuting lôn tuan nyan jeuet. Ha, nyang meunan. Meunyoe laloe ngon peue laén neukeubah siat. Supaya malam nyoe sama-sama taniet dalam até teuh tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Nyan meunan. Kemudian dilikot daripada nyan, seulaweuet dan saleuem. Nyoe payah taduek siat ateueh kursi, bèk ugoe ureueng peuduek. Nya kan? Deuh, deuh neu. Deuh. Kemudian seulaweuet dan saleuem. Marilah geutanyoe sanjong sajikan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah, teungku-teungku, abu-abu, nyang bahwa salah saboh tanda manusia dan umat nyang cinta kepada Rasul adalah kutika geutanyoe deungoe nama Rasulullah, di likot nyan tatem peuiréng deungon seulaweuet. Nyoe malam nyoe nyang keujeuet awai kon lôn peugah bék laloe, supaya droeneuh ngat neuteumeung deungoe nama Rasulullah nyang lôn ceukot-ceukot. Kutika lôn teuôh Nabi Muhammad malam nyoe, droeneuh inan bak neuduek bék taheueh nampu taheueh. Droeneuh bak neuduek inan neusambong seulaweuet keu Nabi. Nyoe tanda ureuëng cinta keu Nabi, watée geudeungoe nan Nabi geutem meuseulaweuet keu Nabi. Rasulullah bak saboh uroe neuduek-duek deungon sahabat, neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Wahai sahabatku, inna fil jannati syajarah." Sungguh di dalam syurga na sibak bak kayée. Boh jih maméh, melebihi maméhnya air madu, warnanya putih, lebih daripada putihnya air susu. Salah sidroe sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Man ya'kuluha ya Rasulullah?" Soe nyang akan meureumpok pajoh boh kayée nyan, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Rasulullah, "Man sami'a ismi," ureuëng-ureuëng nyang na jideungoe nan lôn, "fa shalla alayya," lheueh deungoe nan lôn item meuseulaweuet keu lôn, "fahuwa ya'kuluha," nyan kheueh umat nyan nyang akan meureumpok pajoh boh kayée nyang cukup mangat dan leuzat di dalam syur. Hana teuôh lagoe. Na hawa neuh keu syurga? Ureuëng inoe hana hawa. Deungoe hana tu. Na hawa neuh keu syurga? Alhamdulillah, mantong udeb até. Meunyoe hawa keu syurga, malam nyoe bék tuwoe-tuwoe talông peugah bunoe. Meunyoe hana neudeungoe deungon gét, neusimak nyang beutôi, hana neuteumé deungoe nama Nabi Muhammad. Watée hana neuteumé deungoe nan Nabi Muhammad lôn cikot-cikot siat teuk, droeneuh sama deungon hana meurumpok meuseulaweuet. Meunyoe hana meurumpok meuseulaweuet keu Nabi watée tadeungoe nan Nabi, nyang peurtama singoh han meurumpok pajoh boh kayée syeuruga. Na hawa neuh boh kayée syeuruga? Na hawa neuh? Na brat? Beutôi. Na rhot ié babah neuh? Apu jih hawa. Jadi, soe nyang deungoe nan Nabi, di likot nyan geutem meuseulaweuet keu Nabi, ureuëng nyan singoh geupeutamong syeuruga, meurumpok pajoh boh kayée nyang cukup mangat dan leuzat di dalam syeuruga. Nyang keujeuet bék laloe, Teungku. Bék laloe. Ilôn ho nyang lôn jak, Teungku, lôn yue keubah HP. Nyang paleng hana galak lôn, lôn eu rakan-rakan atau panitia meunan cit peunonton, peundeungar, teungoh tapeugah haba, gobnyan teungoh geuklek-klek ma inan. Teungoh tapeugah haba tanyoe inoe, teungoh geumeu'en HP di gobnyan. Nyoe ilôn nyang hana galak lôn. Maka jih nyoe dakwah tanyoe nyoe, dakwah lagée jameun. Lagée jameun laju. Bambot, Teungku, bambot. Bék lagée keuco-co. Peuduek dakwah bék keuco-co, Teungku. Bék droeneuh keudroeneuh, ilôn keudroe lôn, ilôn mupép-pép inoe, droeneuh mupép-pép inan. Ladôm laloe ngon meu'en game, laloe ngon nyoe, laloe ngon jéh. Nyoe sama sekali hana faedah. Nyang geumeudoa geumohon lé gurée geutanyoe Teungku Muslim, dakwah geutanyoe malam nyoe beuna manfaat dan faedah. Ilôn sabé neupatéh keudeh ata lôn peugah, asai neutem deungoe meutai ragu ka jeuet. Meusé hana neupatéh, ka keutan neuh. Putra lôn peugah, bah hantu kubu, hana neupatéh, ka keuhana neuh, óh maté neuh keudroe. Nyang meunan, sabé neupatéh keudeh. Hana lôn yue patéh ata lôn. Lôn saban ngon droeneuh. Sabé neupatéh keudeh. Kadang droeneuh pih teungku, ilôn pih teungku. Saban, droeneuh tinggai dayah uroe kon, ilôn pih dayah uroe kon. Jadi sama-sama tabeuet, sabé neupatéh keudeh. Neudeungoe mantong teungku. Nyang bék neupeukacau, nyang meunan tadi. Ilôn asai ka neutem deungoe kapa. Mangat haba, cit bak na soe anggôk. Keuba keu lé ureuëng tuha, mangat kupi, bak bubôk. Mangat haba, bak na soe anggôk. Teungku anggôk-anggôk teuga. Nya, malam nyoe na anggôk-anggôk teuga, penting yakin lôn mantong. Asai ka yakin lôn, droeneuh hom neuh. Kemudian, selawat dan salam kepada al dan para sahabat-sahabat beliau sekalian, kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin. Insya Allah, bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang paih kursi nyoe kan keunoe bacut teuk. Kursi nyoe keunoe bacut teuk. Tak sigoe-goe lôn duek, ureueng ideh sit jak eu lôn, bukon jak deungoe su, jak eu lôn. Nyang meunan jak eu. Sabab hantom geu-eu hai pendakwah jiôh that, mantong kuli pat. Malam nyoe simalam tajak keunoe, pahuroe sabe meuwét-wét. Nyang meunan. Keunoe bacut teuk. Ha. Tentang. Aki na peureulèe neueu hana kan? Hana. Hana teuntèe jih ureueng jak kalon artis kadang-kadang beudeumèk eu tapak-tapak. Teuma hana peue meunyoe neupeureulèe eu aki nak kukeuieng nyoe u yup. Nyang meunan. Hana peue, ha? Bèk toe that keunoe. Nyoe keunoe. Ya. Oh, han jadi pungui peulami bak droe. Ha. Keunoe, nyoe beusirong keunoe. Ha. Ha, nyoe blah nyoe. Nyoe keunoe. Gitu. Ya, meunan. Keudéh bacut teuk jih. Bacut teuk keudéh, bèk teutok pintu. Ya, meunan. Ya, meunan. Sabab ureueng nyang pat. Ha, kan? Kan jeuet meunan, Bung Saleh? Jeuet. Ha. Hai meunyoe ka malam nyoe, inoe hai malam nyoe, urusan lôn. Urusan lôn. Bèk ni Abu Atoi droe. Jeuet han jeuet lagèe kheun lôn. Ha, buka ilèe. Mi dan ayah, teungku-teungku, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Ketahuilah yang bahwa bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe mandum tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyang taperingati malam nyoe mi adalah sidroe rasul nyang sangat cinta dan sayang keu geutanyoe umat. Sayangnya, cintanya melebihi daripada cinta kepada keluarga. Rasulullah mi dan ayah, cinta dan sayang geuh keu geutanyoe leubeh daripada sayang geuh keu peurumoh, leubeh daripada sayang geuh keu aneuk di donya sampai akhirat. Rasulullah di donya seuréng geuceukat-ceukat geutanyoe. Di akhirat singoh, meunyoe gohlom geureumpok bi syafaah keu geutanyoe, han neutamong syeuruga. Beurati Rasulullah nyang taperingati malam nyoe, sidroe rasul nyang sabe-sabe geuseubut-seubut dan geuingat-ingat geutanyoe, bahkan rasul geupreh-preh troh geutanyoe keudeh u blang padang mahsyar. Di donya dan akhirat, di donya rasul keuneuk wafeuet, kutika rasul keuneuk woe bak Allah. Saidina Ali geusingét punyueng, geudeungoe bak babah Rasulullah geukheun, "Ummati, ummati, ummati." Di donya kon Rasulullah teuingat geuh keu geutanyoe malam nyoe mandum. Di akhirat singoh, kutika Rasulullah geubangkét daripada kubu. Neudeungoe beugöt ilèe. Hai. Nyoe neudeungoe tanyoe nyoe malam nyoe. Hai. Na deuh lôn? Ban lôn ka meunoe bie pai. Ha. Deuh hai, bèk pike lôn ban lôn itam ka han deuh. Deuh, deuh neu. Hai. Ampura takheun Rasulullah kutika geubangkét, troh malaikat Jibril. Nyoe taneuk peugah bèk ôk, dumna cinta geuh keu geutanyoe. Dan dumna Rasulullah sayang keu geutanyoe. Malam nyoe tapeugah nyan mantong keu cintaan. Teuntang cinta tapeugah. Judul jih berarti meunyoe taneuk boh, malam nyoe dakwah geutanyoe judulnya cinta. Ha, tuléh cinta. Ha, buka YouTube, judul jih cinta. Ha, meunan. Buka ilèe. Cinta keu geutanyoe hana tapeugah keu lahé lé, sabab karab habéh buleuen Maulud. Dakwah karab habéh buleuen Maulud. Karab itamong Rajab tu. Salah-salah kadang teungoh dakwah untuk ka Rajab. Tapi nyoe trép mantong, trép mantong. Na cit nyang lôn dakwah, ipeugah lé panitia nyoe teungku bèk lewat poh 12 dakwah, peue jeuet. Meunyoe ka lewat poh 12 teungku, ka itamong buleuen Rajab. Jadi, poh 12 keunoe piôh laju teungku bèk sampai dakwah Maulud lam buleuen Rajab. Ha, meunan. Jadi nyoe jiôh mantong. Buka ilèe. Nyoe malam nyoe hana tikot keu lahé Nabi. Peugah laju awai. Sabab bak ujong dakwah simeunoe jih. Hana ceukat keu lahé, hana ceukat keu yah Nabi, geumeukawen yah Nabi, hana ceukat keu atra nyan, Teungku. Jinoe taceukat teuntang cinta Rasulullah keu geutanyoe dumna. Nyang inan neudeungoe, nyang inan neudeungoe. Beusiap, beusiap. Ketika Rasulullah bangkit dari kubu, watée nyan troh malaikat Jibril. Watée troh malaikat Jibril, neudong di sampéng kuburan Rasul. Neuba deungon pakaian syurga dan neuba deungon burak-burak syurga. Neukheun lé Jibril, "Wahai Rasulullah, nyoe pat pakaian syurga, seulendang syurga, beubewan syurga, bidadari dari syurga. Droeneuh kamoe jak tueng neuék ateueh bidadari, geutanyoe nyak tatamong keudeh lam syurga." Nabi Muhammad hana geupeureumeun, geutanyong bak Jibril, "Jibril, ma hadza ya Jibril? Ma hadza ya Jibril?" Meunyoe basa geutanyoe mi, "Wahai Jibril, malam nyoe peue malam, apa pun? Uroe nyoe peue uroe, ya Jibril? Ma hadza ya Jibril? Peue uroe uroe nyoe, ya Jibril?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, hadza yaumul qiyamah. Uroe nyoe adalah uroe kiamat, uroe meusapat umat keunoe u blang padang mahsyar. Neusôk laju, wahai Rasulullah, pakaian syurga, supaya tatamong dalam syurga." Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Jibril, lastu an hadza. Lastu an hadza." Na neuteupeue? Ha, duek lom inoe. Ha. "Lastu an hadza." Meunyoe basa geutanyoe geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, lôn hana lôn tanyong syurga bak droeneuh. Lôn hana lôn tanyong pakaian syurga. Teutapi, wahai Jibril, bal as'aluka an ummatil mudznibin. Teutapi nyang lôn tanyong bak droeneuh teuntang umat lôn nyang meulakukan desya uroe jih lam donya, jinoe pat ka?" Nyan nyang geutanyong. "Ilôn, ya Jibril, umat lôn tanyong bak droeneuh nyang peubuet maksiet uroe jih hana pre-pre lam donya, nyan nyang lôn tanyong, pat ka jinoe?" Nyang keujeuet tanyoe umat Nabi Muhammad, asai nyang peunteng bék tuwoe-tuwoe keu Nabi. Hana peue yo teuh adak tamaksiet lam donya nyoe, peubuet laju peue hawa. Hana peue yo. Asai mantong tameunabi deungon Nabi Muhammad, singoh geutanyong teuh lé Nabi. Geutanyong teuh. "Nyang lôn tanyong bak droeneuh, ya Jibril, umat lôn nyang meulakukan desya uroe jih pat ka?" Geujaweueb lé malaikat Jibril. Peue geujaweueb? "Muhammad, umat droeneuh banmandum ka meusapat keunoe u blang padang mahsyar." "Jibril, ilôn meunyoe gohlom meureumpok deungon umat, han ilée lôn tamong syeuruga." Na brat cinta Nabi keu geutanyoe, nyoe tadeungoe ceurita nyan. Na brat mi? Ha, na brat Nabi cinta keu geutanyoe? Idroeneuh na lagée nyan keu Nabi? Teungoh-teungoh malam na teuingat neuh keu Nabi? Pat tacok. Nyang keu malam nyoe Teungku nyang lôn peugah sabe-sabe bunoe bak awai. Ho nyang lôn jak bak dakwah neupeukubah HP siat bak laloe, taingat keu Nabi 2 jeuem Teungku. Taingat keu Nabi 2 jeuem. I Nabi teuingat geuthèe keu geutanyoe. Singoh geupreh geutanyoe lé Nabi, nan tupai geupreh. Ah, deungoe lôn peugah. Tapeugah nyan di ôk. Singoh geutanyoe geupreh lé Nabi, nan tupai Teungku, gohlom kan? Ha, gohlom, mandum gohlom Teungku, sabab gohlom idéh. Barô inoe. Tapi geuceurita dalam kitab, tabaca dalam kitab Kasyful Ghaibiyah na, dalam kitab Daqaiqul Akhbar na, Rasulullah singoh geuduek bak binéh kulam. Nyang keujeuet bak ujong kitab tauhid. Mungken droeneuh mi ka seuréng neubeuet geupeubeuet lé gurée Teungku Muslim. Bak ujong-ujong kitab tauhid Arab dan Jawoe, salah saboh peukara nyang wajéb geutanyoe iktikeuet, nyang bahwa Rasulullah na kulam. Nyoe bukon? Hana teuôt. Bèk lagèe tapeugah bak tungoe. Watèe lôn tanyong teuôt, meunyoe nyoe, nyoe teuôt, meunyoe kon, kon teuôt. Nyang meunan jih beudép, beudép, beudép. Malam nyoe mandum beudép, bèk lôn mantong udép. Boka. Bak ujong kitab taulang lam meutuléh, wajéb geutanyoe iktikeuet nyang bahwa bagi Rasulullah na kulam, haudun. Sehingga di dalam doa-doa teurawéh geutanyoe barakot lam buleuen puasa, seuréng geutanyoe amin, seuréng geutanyoe baca, "Wa ilal haudi waridin." Ka na neukheun-kheun, Teungku? "Wa ilal haudi waridin." Pasai tajak kheun doa nyan. Hai, keu jeuet 'oh buleuen puasa lheueh teurawéh na doa nyan. Di antara le kalimat-kalimat doa lheueh teurawéh, salah satu kalimat doa, ungkapan doa adalah "Wa ilal haudi waridin." Haudi kulam. Waridin datang. Watèe taulang amé nyoe, amé bak ureueng beuet dayah, Teungku. Idong na teupeu amé. Jadi lôn peugah keu ureueng dayah. Watèe taulang amé, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ya Allah, neupeujeuet kamoe beujeuet keu ureueng meuiman nyang sempurna. Ujong laju keudeh tatamak bak ujong bèk tajam that-that. Bak ujong wa ilal haudi waridin. Nyang keu jeuet na doa nyan, "Wa ilal haudi waridin." Peue makna mi? Ya Allah, neupeujeuet kamoe nyoe beujeuet keu ureueng jak bak kulam Nabi. Beurati Nabi Muhammad geupreh geutanyoe bak binéh kulam. Na hawa neuh meurumpok ngon Nabi? Na hawa meurumpok ngon Nabi? Keudeh ujong jih na hawa meurumpok ngon Nabi? Na brat? Alhamdulillah, mantong udép. Ka ilèe, nyoe teuk lôn peugah, padum droe ureueng nyang han meurumpok ngon Nabi? Padum macam umat nyang han meurumpok ngon Nabi? Lôn peugah ilèe, pat meurumpok dan pat geupreh. Geupreh geutanyoe bak binéh kulam, neuduek Rasulullah ateueh saboh kursi, neumat batèe bak jaroe, lewatlah geutanyoe umat, na nyang geubri ié deungon batèe, na nyang geubri ié deungon jaroe. Adapun umat Nabi nyang meurumpok jieb ié deungon batèe, kutika geukalon akan umat nyang geujieb ié, geupeujieb ié lé Rasulullah deungon jaroe Rasul, geutanyong lé ureueng jieb ié ngon batèe bunoe, "Ya Rasulullah, pakon beda, ya Rasulullah? Pakon hana saban kamoe ngon ureueng nyan, ya Rasulullah? Kamoe bunoe neupeujieb ié deungon batèe, ureueng nyan neupeujieb ié deungon jaroe. Pakon beda, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai, droeneuh lam donya laloe bak lét hareuta, laloe bak mita pangkat. Nyoe kheueh umat lôn nyang mulia, udeb lam donya laloe ngon seumeubeuet, laloe ngon beuet." Nyang keu jeuet tanyoe nyang ka jeuet seumeubeuet, beulaloe ngon seumeubeuet, bèk laloe ngon laén. Geutanyoe nyang beuet-beuet lam udeb nyoe beulaloe ngon beuet. Singoh uroe kiamat, meurumpok jieb ié deungon jaroe Rasulullah, geuteumok ié kulam Nabi, geupeujieb keu geutanyoe lam babah geutanyoe oleh Rasulullah. Beurati singoh geutanyoe peurtama meurumpok deungon Rasulullah, yaitu bak binéh haudun, yaitu kulam. Teutapi, ingat, hai, nyoe lôn peugah nyang pokok-pokok, enteuk barô peue laén, ka? Ya, bèk peugah lé ureueng dakwah Maulud, i teungku nyan hana cocok ngon Maulud geudakwah. Nyoe lôn ceukat keu Nabi sabe ju, bèk peugah hana cocok. Bèk ata meunoe tanyoe hana göt geudakwah. Göt ngon hana göt bak ureueng deungoe. Göt ngon hana göt dakwah bak ureueng deungoe. I göt meusaboh dôn ka geujak dakwah, göt mandum ipeugah. Peue jeuet droeneuh gampông nyoe hana göt? Ulèe droeneuh hana göt. Nyang keu jeuet bèk jak peugah, "Oh, dakwah hana geupeugah keu Nabi." Lagèe nyoe tapeugah hana geupeugah keu Nabi. Ulèe cit ka bangai. Ka peugah hana judul. Judul peue? Lalu peugah agak nyoe. Ha, keu jeuet peugah. keu lôn, bèk neupeugah hana lôn cukôp-cukôp keu Nabi. Hana cocok keu dakwah Maulud, hana geuteu'oh keu Nabi. Nyoe teu'oh atra bunoe nyan keuh nyan teu'oh keu Nabi. Tanyoe bèk bangai lé. Keujuk wah lôn bèk laloe, gèt ngon hana gèt, teugantung ureueng deungoe jih. Hai meusaboh nyan ka tajak u Langsa ka lheueh, u Meulaboh ka lheueh, u Banda Aceh keudeh karab. Karab teungku kan ka lheueh. Hai woe uroe teuk ka bagi u luwa-u luwa keudeh, ka u Arab keudeh nyan, woe lé teungku ka keudeh. Ka ideh sabe-sabe dakwah peubuet keunoe ka troh keudeh teungku. Nah, meunan. Jadi nyang keuh bak gob peue nyang tapeugah gèt lagoe. Pakon teumpang payong nyoe hana gèt, kana ulèe ureueng hana gèt. Nyan meunan, hai nyang ulôn kheun keu ureueng teumpang payong, maksud jih ureueng-ureueng nyang hadir keunoe. Jeuet kon ureueng inoe. Nyang peureulèe taneuk peugah, Rasulullah geupreh geutanyoe bak binéh kulam. Nyang keudua, Rasulullah neupreh geutanyoe singoh watèe geutimang amalan geutanyoe. Amalan geutanyoe watèe geutimang tateukeudi santeut-santeut, geutiek surban Rasulullah ka brat blah rot uneuen. Keumudian Rasulullah neupreh geutanyoe lom bak binéh dimiyueb bak ulèe tituh siratal mustaqim. Disinan Rasulullah geupreh geutanyoe, neukheun doa lé Rasulullah, "Ya Rabbi, sallim ummati, ya Rabbi, sallim ummati, ya Rabbi, sallim ummati." Nyang keujeuet uroe nyoe teungku, nyak geupreh lé Nabi, nak geubi ié ngon jaroe Nabi, beusabe-sabe geutanyoe udeb dalam beuet. Nyan teungku-teungku nyang seumeubeuet, adak jeuet bèk laloe deungon laén seulaén tamita nafakah nyang haleue, beulaloe ngon seumeubeuet. Nyoe geutanyoe beutateupeue, manusia nyang paleng mulia di ateueh rhueng donya nyoe hana laén dua macam. Halo. Na deuh? Peue deuh? Kon lôn, su na deuh? Manusia nyang paleng mulia, buet nyang paleng gèt, dua macam. Ureueng beuet ngon ureueng seumeubeuet. Buet nyang paleng gèt, buet beuet ngon buet seumeubeuet. Ha, mulia. Kiban mulia teungku? Mulia neumiet beuet, geuthèe lé ureueng maté. Hai, mulia neumiet beuet, geuthèe lé ureueng maté. Kutika ureueng maté dalam kuburan teungoh geuadeueb, miseue malam nyoe. Nyang malam nyoe miseue na syedara geutanyoe nyang teungoh geuadeueb. Lewat ureueng beuet. Beugitu lewat ureueng beuet, teungoh geuadeueb lé malaikat, neukheun lé Allah, "Wahai malaikat, bèk ilèe neusiksa gobnyan, kareuna ipat ka lewat ureueng teungoh beuet." Mulia that geutanyoe. Kheun Rasulullah dalam hadis, "Idza marra muta'allimun ala qaryah, rafa'allahu al-adzaba arba'ina yauman." Apabila dilewati ureueng teungoh meuikat até ngon beuet, lagèe droeneuh. Apabila dilewati ureueng-ureueng nyang teungoh beuet, teungoh tuntut ileumèe, bak saboh-saboh kuburan, bak saboh-saboh qaryah, di dalam qaryah nyan, gampông nyan, na kuburan-kuburan, di mana manyét dalam kuburan teungoh geuadeueb, rafa'allah, geuangkat adeueb lé Allah, geupeupreh adeueb, arba'ina yauman, 40 uroe. Tiga talewat geutanyoe bak gampông nyan, manyét teungoh geuadeueb 40 uroe preh. Nyang keujeuet malam nyoe neuwoe disinoe, bèk neuwoe rot jalan, rot lapoh jalan mandum. Hai, sayang teuh. Kadang nèk teuh lam uruek teungoh geuadeueb. Sayang teuh, kadang ureueng chik teuh teungoh geusiksa, malam nyoe tabantu gobnyan. Rot toh jalan nyang na di sampéng nyan kuburan-kuburan ureueng meuiman, nyan keuh rot nan neuwoe. Lagèe malam nyoe teuk neuwoe droeneuh bak dakwah, meurumpok kuburan-kuburan bak binéh jalan nyan. Ureueng maté nyang teungoh geusiksa malam nyoe geupeupreh 40 uroe, nyan hinoe salah saboh tanda mulia ureueng tuntut ileumèe. Ka, nyang keudua mulia ureueng tuntut ileumèe, jika ureueng gampông geubi khanduri keu ureueng beuet, bu nyang jipajoh lé ureueng beuet jiucab tasbèh pahala keu ureueng bi khanduri. Keumudian tamat jaroe ureueng beuet. Nyoe lôn peugah nyoe ilèe teungku nyan, abéh nyoe deungon tapeugah laén laju. Ureueng gampông geumat jaroe teungku-teungku dayah, geumat jaroe aneuk miet beuet, geupeuamphon desya lé Allah. Ureueng teungoh beuet maté, Soe nyang jak bak janazah ureuëng beuet nyang ka maté nyan adalah geupeuamphon desya lé Allah. Dum nyan hebat. Malaikat, ho nyang geujak ureuëng beuet, geupeupayong deungon payong rahmat. Eungkôt di laôt, ka teuka kata ho ju. Eungkôt di laôt, igrob keunoe jigrob keudeh, jiucab tasbeh keu ureuëng beuet. Na leueng nyang tabloh, kalon. Habéh-habéh. Na leueng nyang tabloh. Ho nyang tabloh na leueng, jiucab tasbeh keu ureuëng beuet. Ubena makhluk Allah, binatang di darat, binatang di laôt, jiucab istighfar, keuampunan keu ureuëng beuet, keu ureuëng seumeubeuet. Na mulia ureuëng beuet mi? Ha, keujeuet paleng mulia ureuëng beuet. Boka, Rasulullah neupeugah, "Man a'ana talibal ilmi." Sibarangkasoe nyang bantu ureuëng beuet, bantu ureuëng beuet, walau bisyurbatim ma, walau saboh teugok ie, saboh glah kupi. Tabantu aneuëk dayah saboh glah kupi 2000 péng. Walau saboh teugok ie, faka'annama banal Ka'bata sab'ina marrah, seolah-olah jih lagée ka ipeugét Ka'bah 70 goe. Nyan keuh keuleubehan ureuëng beuet. Saboh glah, saboh teugok ie tabi keu ureuëng beuet, lagée pahala jih lagée tapeugét Ka'bah 70 goe. Nyang keujeuet geutanyoe teungku, ka hana ék tabeuet droe, ka hana ék taseumeubeuet droe, adalah bantu ureuëng seumeubeuet. Nyoe bantu dayah nyoe. Hai, nyoe dayah nyoe tabantu. Bék dayah mantong tabantu. Meukeusut lôn, teungku-teungku seumeubeuet lam dayah nyoe bantu, bantu. Leubeh-leubeh lom geutanyoe lam gampông nyoe. Nyoe payah tapeugah teungku, sabab biasa jih pat mantong gampông nyang na dayah, nyang ureuëng gampông biasa jih biasa. Tapi inoe hana, inoe hana, lakée meu'ah. Biasa. I sampéng rumoh sakét peunyakét le. Biasa teungku. I sampéng rumoh sakét le that peunyakét. I sampéng dayah biasa jih ramé ureuëng nyang beungéh keu dayah. Tapi ubé lôn teupeue, i Geulumpang Payôh nyoe cukôp göt ureuëng. Jameun kon inoe wét-wét lôn. Ilôn jameun salah sidroe dewan guru inoe. Lawét nyoe hana geupeurôh lé Teungku Muslim. Lawét nyoe hana geupeurôh lé. Lôn uroe jih kon jitanyong, bak Bang Sayuti jitanyong, bak ureuëng laén jitanyong. Aléh balée toh lôn seumeubeuet, balée jih na lôn seumeubeuet, di dalam nyoe na lôn seumeubeuet. Barokon gurée lôn man jinoe. Ah, hana meurumpok seumeubeuet lé inoe kan. Adak geupakat hana lé cit. Nyang peureulée peugah, inoe tatu'oh ureuëng, jameun kon cukôp göt-göt ureuëng. Nyoe bukon? Göt that cit. Bokai lé, wajar nyan tabantu. Tabantu peue-peue lanjut. Bantu ureuëng beuet, walau saboh teugok ie. Bantu dewan gurée. Bék peugét dayah mantong hana bantu ureuëng dayah. Ureuëng dayah tabantu, ureuëng seumeubeuet tabantu, mudah-mudahan singoh uroe akhirat meurumpok deungon Rasulullah nyang geubri ie deungon jaroe Rasulullah. Ka ilée. Lhée macam ureuëng nyang han meurumpok ngon Nabi. Neudeungoe beugöt. Halo, deungoe beugöt. Nyoe lôn jieb ie lé bacut, droeneuh mi meunyoe na grah neujak bak kulah. Lhée macam umat nyang han akan meurumpok ngon Nabi. Deungoe beugöt. Geutanyoe nyang ka hadir keunoe adalah mandum ureuëng nyang ingin singoh meurumpok ngon Nabi. Nyoe bukon? Hana meusidroe ureuëng meuiman. Nyang ipat ka geudingkuan demi ureuëng naba. Ya Allah. Iklik, ah. Kadang geujut nyan. Hai, hai. Leubeh göt bék neubeudôh-beudôh ikot gob tu. Nyan iklik aneuk miet neupeuiem neugiduek. Nya meunan. Hai meulinggai. Manok saboh umpung giduek, hana meusineuk nyang maté. Ha, jadi bék neuwoe-woe, iwoe gob tu. Soe mantong woe teungoh dakwah, iwoe gob likot nyan, nyang woe phon nyan jén. Sigoe teuk lôn ulang. Soe nyang beudôh woe teungoh dakwah, Bila na ureuëng ikot di likot, nyan ureuëng woe nyan ureuëng jak tueng ureuëng teungoh-teungoh dakwah. Meunyoe kheun hadis, jalisus su', teman yang buruk, syaitan. Bukai lé. Peue lôn nak peugah, meunyoe ideh tamé bu, tamé eungkot, tamé dumpeue, trok keudeh geuleueng ôn. Geuleueng ôn, geutumpok-tumpok bu ka rata, lé rata bu geucok kuah peurata. Na boh-boh aneuk teupeungat, geubagi bak sapo. Na boh iték jruek, geubagi bak sapo. Na keureupuk muléh, pèk bak sapo. Abéh geujampu, geukheun bak tamé, jak cok. Nyan meuteugom-teugom pasoe keureutah, keureutah ba keudroe. Keureutah ba keudroe. Ilôn watée lôn woe Beureunuen, kareuna tanyoe mantong hana tom taeu, hana tom taeu kiban ideh, hana lôn mé keureutah. Meutaho di ilôn ka deungieng di ilôn. Kiban cara nyoe ho kuboh taboh lé jakrong. Jakrong bisikrek. Ka silak meunan ku deuh pulang na tu. Jadi kiban cara. Ka keu lôn duek inan, 'oh dudoe meurumpok empang, ada seupôt empang, iboh ju khauri lôn, puwoe ju lôn. Khauri di jampu lam empang. Hana pajoh inan ku. Cok bu jampu, puwoe keunoe rumoh, pajoh. Meunyoe siteungoh jeuem leubeh hana pajoh, kadeng ku. Nyan di ideh, ta keudeh ju meulaboh laén lom, jih manok model hana pusieng-pusieng. Óh lheueh nyan keu mulôh hana koh-koh, beulaku teunyue-nyue ju meunan. Yo, teukeudeh intat daun, hana jeuem pajoh. Pokoknya, beurangkaban cara jeuet takhauri mulod nyang tujuan peurayeuk uroe lahé Nabi. Boka. Walaupun ubé-bé raya takhauri mulod, meunyoe geutanyoe rôh dalam lhée boh macam, han meurumpok ngon Nabi, han meurumpok kalon wajah Nabi. Kalon nyang peurtama lé, simak beugöt. Nyang peurtama, umat nyang han akan meurumpok kalon wajah Nabi, al-aqqu liwalidaihi. Al-aqqu liwalidaihi. Umat nyang durhaka deungon dua orang tuanya. Aneuk durhaka han meurumpok kalon wajah Nabi. Jangankan neubi syafaat, kalon wajah Nabi han meurumpok. Anak durhaka. Salah saboh seubab durhaka geutanyoe adalah seuréng tapeugét ureuëng chik teuh keu peumbantu geutanyoe. Seuréng tapeugét ureuëng chik teuh ma teuh keu babu geutanyoe. Uroe nyoe cukup ramé ka aneuk-aneuk nyang ka meukarir. 'Oh uroe jak keurija, nyang jak rumoh sikula, jak rumoh sikula. Nyoe ibu-ibu deungoe beugöt. Nyang na meungajar jak meungajar, nyang keurija rumoh sakét jak u rumoh sakét, nyang jak u kantô jak u kantô. Cok aneuk jok bak ma. Nyoe uroe nyoe. Cok aneuk jok bak ma. Ima teuh nyang keu ngon aneuk geutanyoe gadoh. Geutanyoe takhém-khém keudroe teuh ideh rumoh sikula. Takhém-khém keudroe teuh ideh kantô. Aneuk ubah bak ma, bak nèk. Ma geutanyoe laloe ngon aneuk, ngon aneuk geutanyoe. Hana geuteumé seumayang duha. Hana geurumpok jak ikot majelis taklim. Hana geurumpok meuratéb. Igobnyan laloe deungon cucoe. Nyang kadang-kadang meuriti ayôn di rumoh. Nyan hak. Aneuk phon kawen ka na aneuk bak ma cit keubah. Kawen lom ka na aneuk bak ma cit keubah. Kawen lom na aneuk ma cit keubah. Ka meuriti ayôn. Igobnyan hana geutuho meuayôn pih watée malam watée uroe. Tieb uroe meuthon geumeuyôn. Hana geuteupeue meukhon pih. Trok bak do kudak ido boh tulo boh cicém pala. Aneuk miet nyang ka jé-jé bacut, nyang ka carông bacut, ingat teuh nè. Keupeue geuboh tulo nyoe do? Hana geuteupeue keu lé do kudak ido boh tulo boh cicém pala. Geukheun lé nenek meuayôn. Iklik lé sagoe nyoe, ka éh bèk kaklik, ateueh ka iwoe mak keuh. Éh sagoe nyoe, ka gayôn keunoe, ka éh bèk kamoe, ateueh ka iwoe mak keuh. Imak ideh ngon bapak-bapak, geukhém-khém keudroe ideh kantô, geujép-jép itée keudroe, poh na ku eu dah ku. Geutanyoe roh tajak sikula, roh jih siat-at geuyue bloe ié tée di ibu. Geukheun lé, "Mat, tabloe ié tée siat." Tajak bloe ié tée, tabloe kui deh di gampông. Pane ié jus ideh. Gampông lôn, Gulan Jeurapée Weuek Sen, pane. Ka bloe ié teh, ka bloe ié teh. Puwoe gobnyan geuduek lam kantô, bapak, ibu, inong jieb-jieb ié keudroe geuh, geumeukhém-khém keudroe geuh. Meutinggai geutanyoe keu aneuk geuh. Aneuk keubah bak nèk deh, di nèk mayôn. Abéh pulang na hikayat, abéh pulang na kisah-kisah jameun, abéh geukheun hana troh woe ma lom. Geumeuratéb-ratéb ngon ata sot-sot keudroe geuh. Geumayôn keudroe geuh. Ipeubabu lé aneuk geuh, ipeubabu lé aneuk geuh. Geumayôn, hai beulaku ureueng jameun, ngon ratéb la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sira geumayôn. Kalimah thayyibah beukai tamaté. Meuhan ék lé takheun ngon lidah, Allah taingat di dalam hati. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah nyang putéh safa, biet putéh hana meuteuntèe, meukan na gurèe ureueng peunyata. Geumeuratéb, geupeuayôn cucoe geuh. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah rahsia lam sir. Taduek tadong jeuet beurangkapat, Allah taingat di dalam hati. Laloe ngon aneuk geutanyoe, laloe ngon cucoe geuh, geutanyoe hana tawoe-woe, nyan keuh geukheun peubabu ma. Ka ureueng jameun geuh, nyan keuh ngon nyan geupeuratéh aneuk miet, nyan keuh ngon nyan seungab aneuk miet. Ka lagèe geutanyoe jinoe macam-macam tapeuratéh aneuk miet, na nyang ngon lagu dangdut, na nyang lagu soe miseue, lagu Inul Daratista, lagu dikocok-kocok, nyan lagu peuratéh aneuk miet. Ku tak mau cintaku dikocok-kocok. Ku tak mau sayangku dikocok-kocok. Nyan tu. Nyang keu ngon nyan ayo aneuk miet. Hai ureueng jameun meunurot droe geuh, ureueng jinoe meunurot droe geuh. Nyan meunan bukai lé. Salah saboh durhaka adalah tapeugöt ureueng chik teuh keu babu, antaranya keubah aneuk bak ureueng chik, ureueng chik geutanyoe han geurumpok jak beuet, han geurumpok ibadat, nyan seubab geutanyoe durhaka. Na nyang ikheun bak ma, "Mak, neutagun kuah pliek ngon göt jra ma." Sira geu-eu cucoe.